Top 10 canciones One Hit Wonder. Número 10. You See Me Round, Dead or Alive. Actualmente la canción acumula más de 125 millones de reproducciones en YouTube y recién pasado, el canal oficial de la banda subió una versión 4K del videoclip. Esta canción pertenece al álbum You Quake de 1985, lanzado como single en 1984 y alcanzó el número 1 en el Reino Unido en marzo de 1985. Y tardó 17 semanas en llegar ahí. En el Billboard Hot 100 de Estados Unidos, alcanzó el puesto 11 el 17 de agosto de ese mismo año. Número 9. Rude de Magic. Aunque fue un gran éxito para muchos, a los críticos no les gustó del todo. Pero para los fans de esta música, esta canción lo tenía todo. No hay duda que los irresistiblemente pegadizos ritmos reggae de Rude han conquistado los oídos de los Estados Unidos. Lo cierto es que tampoco nosotros pudimos evitar movernos suavemente de un lado a otro cuando suena esta canción del grupo canadiense Magic, que llevó 2 semanas consecutivas liderando la lista Billboard Hot 100. Rude es el sencillo debut de la banda canadiense Magic de su álbum de estudio debut Don't Kill the Magic y fue lanzado originalmente el 11 de octubre de 2013. Número 8. I Love It de Icona Pop. Un tema que veía la luz por el lejano 2012 de la mano de Charli XCX y pasaba a convertirse poco a poco en uno de los temas más vendidos y radiados, sonando en discotecas y toda clase de fiestas populares. La canción recibió críticas positivas por parte de los expertos de la música y las publicaciones de la Rolling Stone y Pitchfork la incluyeron en sus listas de fin de año para el 2012. La canción se convirtió en el primer éxito estadounidense de Icona Pop y Charli XCX, alcanzando el número 7 en el Billboard Hot 100. Número 7. Somebody That I Used to Know de Goody. Es una canción escrita por el cantautor belga-australiano Goody, con la cantante neozelandesa Kimbra. La canción fue lanzada en Australia y Nueva Zelanda por Eleven Music el 5 de julio del 2011, como el segundo sencillo del tercer álbum de estudio de Goody, Making Mirror. En 2013, la canción ganó 2 premios Grammy a la mejor interpretación de dúo, grupo pop y grabación del año. Número 6. Maniac, Michael Sembello. Michael Sembello y Dennis Matowski escribieron una noche la letra de una canción llamada Maniatic. Inicialmente, se incluyó en la banda sonora de la película Flashdance, aunque también formó parte del primer álbum del artista titulado Bossa Nova Hotel de 1983. Sembello tenía casi 30 años cuando consiguió este hit, pero llevaba 10 años de carrera musical trabajando como músico de acompañamiento de Stevie Wonder o músico de estudio. Número 5. You Can Touch This, MC Hammer. No todo el mundo supo el hitazo de Hammer, que actualmente le valió 2 premios Grammy en 1990. Los 90 fue una década confusa, plagada de interpretaciones de un futuro psicodélico y autos voladores, lo que cambiaría la exploración de la música tal como la conocemos. Su icónica canción, que todavía en tiempos recientes es usada para ambientar películas y series, con este éxito de más de 10 millones de copias vendidas, MC realmente dominó el mercado musical y se posicionó como el nuevo rey de la música callejera. Número 4. Barbie Girl de Aqua. Barbie Girl fue el hit que le dio la fama mundial al grupo danés Aqua en 1997. Una canción tremendamente pegadiza que alcanzó lo más alto de las listas de éxitos en todo el mundo, aunque no se libró de la polémica.
Aqua se apuntó a la moda del Eurodance y destacaron por el tono infantil de sus canciones y videoclips. El sencillo vendió más de 8 millones de copias en todo el mundo, siendo número 1 en varios países y uno de los debuts más importantes hasta entonces en las listas de Estados Unidos, donde fue número 7. Número 3. Safe and Sound, The Capital Cities. Lanzado como sencillo en formato digital en los Estados Unidos el 6 de enero de 2011 y relanzado mundialmente en abril de 2013. Posteriormente fue incluida en el debut álbum de la banda. En los Estados Unidos, obtuvo la primera ubicación del Alternative Song y alcanzó número 8 de Billboard Hot 100, llegando a vender 2 millones de copias. Número 2. Let Her Go, The Passenger. En el año 2012, millones de personas se quedaron hipnotizadas escuchando la voz de Mike Rosinger, el solista británico que se escondía detrás de Passenger. Let Her Go fue la canción con la que conquistó al mundo, un tema que tiene riqueza melódica, emoción y encanto que daba vida a una letra muy cuidada con una armonía vocal perfecta y una guitarra acústica dominando el resto de los instrumentos. Llegó a vender más de 1 millón de copias digitales en Reino Unido, convirtiéndose en el cuarto sencillo más vendido del 2013. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Número 1. Never Gonna Give You Up, de Rick Astley. Es una canción pop interpretada por Rick Astley, lanzada como un single del álbum debut de Astley, Whenever You Need Somebody, con millones de copias vendidas. La canción fue hit número 1 en el país natal del cantante, Reino Unido, en 1987, donde permaneció en el top de las listas durante 5 semanas, siempre el sencillo más vendido en ese año. Comenta tu canción One Hit favorita y no olvides regalarnos un like, al igual que suscribirte a nuestro canal.